Oke, sila Tuan Azrin. Okey, terima kasih Dr. Andy. Assalamualaikum dan selamat pagi diucapkan kepada para hadirin sekalian. Selamat datang dan selamat menonton acara bincang atas talian atau an online talk yang dianjurkan oleh Asosiasi Sejarawan dan Pendidik Sejarah Internasional atau SPNC. Saya mengalu-alukan kehadiran barisan ahli ekspansi, ahli akademik, para pensyarah, pelajar-pelajar dan juga hadirin sekalian. Terima kasih atas kesudian untuk sama-sama mengikuti acara bincang atas talian pada pagi ini. Baiklah, sedikit mukadimah. Acara bincang atas talian pada pagi ini akan membawakan tajuk Ogos Bulan Merdeka sempena meraihkan kemerdekaan Indonesia dan Malaysia. Objektif utama acara bincang atas talian ini adalah untuk memberi pengetahuan dan kefahaman yang lebih mendalam berkenaan sejarah dan proses kemerdekaan di Indonesia dan di Malaysia. Dan tidak terlambat saya ucapkan selamat ulang tahun Indonesia yang ke-77 di Dirgahayu Indonesia. Dan Malaysia akan menyambut Hari Kebangsaan pada esok hari. Baiklah para hadirin sekalian, bagi menyemarakkan semangat nasionalisme pada pagi ini, mari kita bersama-sama menyanyikan dan menonton tayangan lagu kebangsaan bagi kedua-dua buah negara Indonesia dan Malaysia, iaitu Indonesia Raya dan Negaraku. Baiklah para hadirin, semoga dengan nyanyian lagu kebangsaan bagi kedua-dua buah negara tadi akan terus menyemarakkan rasa kecintaan kita kepada tanah air kita. Baiklah,
Kita akan teruskan acara pada pagi ini dengan mendengarkan sambutan atau kata alu-aluan daripada Presiden Aspensi iaitu Yang Berusaha Profesor Dr. Haji Awang Asbul bin Haji Mail melalui tayangan video. Untuk pengetahuan, beliau tidak dapat hadir untuk pada acara pagi ini disebabkan sebab yang tidak dapat dielakkan. Mari sama-sama mendengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sekali lagi SPNC atau Asosiasi Sejarah Pendidikan Sejarah dan International Online Talk yang akan diadakan pada hari ini. Lebih dulu saya mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Dr. Andi Swirta yang telah mengkayahkan majlis pada hari ini, yaitu mengenai dengan tajuk menyambut kemerdekaan bulan Ogos bagi Indonesia dan Malaysia. Jadi pembentang kita pada hari ini akan dibuat oleh Dr. Andi Swirta sendiri dari Indonesia dan Dr. Yunus Sauman dari Malaysia. Saya harap daripada perbincangan-perbincangan ini nanti akan dapat dikongsi bersama ahli-ahli SPNC dan juga audiens yang lain yang menyertai majlis perbincangan ini. Mudah-mudahan dia dapat memberikan nilai tambah kepada pengetahuan, pengalaman dan juga akan menjadi jajak-jajak penyelidikan di masa depan mengenai dengan tajuk-tajuk yang dibincangkan. Pencapaian kemerdekaan bagi kedua buah negara memang satu peristiwa bersejarah kerana ia bukan mudah untuk dicapai. Dan dia memerlukan pengorbanan yang bukan sedikit dan akhirnya kedua buah negara telah berjaya mencapai kemerdekaan dan apa yang diharapkan setelah anak-anak tempatan menguasai tampuk pemerintahan, maka kedua-dua negara diharap akan lebih mencapai kesejahteraan dan kemajuan di masa akan datang. Mudah-mudahan sama-sama kita berdoa semua negara-negara di rantau ini, bukan saja Malaysia, Indonesia, Brunei bahkan Filipina, akan sentiasa maju jaya dan sentiasa menikmati keamanan dan ekonomi yang sentiasa berkembang maju dari masa ke semasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, begitulah sedikit bingkisan yang telah disediakan oleh Presiden Aspensi untuk kita semua. Hadirin sekalian, tibalah kita ke acara utama pada pagi ini, iaitu pembentangan mengenai tajuk Ogos Bulan Merdeka sempena meraihkan kemerdekaan di Indonesia dan di Malaysia, yang tentunya akan mengupas tentang sejarah dan juga proses kemerdekaan bagi kedua-dua buah negara dengan lebih mendalam lagi. Sebelum kita memulakan pembentangan, ingin saya kongsikan sedikit biodata daripada pembentang, iaitu yang pertama dari Indonesia ialah Dr. Andi Suwirta. Sedikit pengenalan untuk Dr. Andi Suwirta. Dr. Andi Suwirta merupakan pensyarah kanan bagi program pengajian pendidikan sejarah di Universitas Pendidikan Indonesia, UPI. Lulusan undergraduate dalam bidang pendidikan sejarah daripada UPI pada tahun 1989. Memperoleh sarjana dalam bidang ilmu sejarah daripada Universitas Indonesia, Jakarta dan dianugerahkan kedoktoran falsafah dalam bidang pendidikan sejarah pada tahun 2024 daripada UPI. Manakala Dr. Yunus bin Sauman pula merupakan pensyarah dan ketua jawatan sejarah di Fakulti Sains Kemanusiaan Universiti Pendidikan Sultan Idris Tanjung Malim. Memperoleh ijazah sarjana muda sastra daripada Universiti Melaya pada tahun 1997. Seterusnya memperoleh ijazah sarjana sastra arkeologi daripada Universiti Malaya pada tahun 2002 dan dianugerahkan ijazah falsafah dalam bidang arkeologi daripada Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 2015. Baiklah hadirin, tanpa membuang masa lagi, mari kita bersama-sama mendengarkan pembentangan daripada Dr. Andi Suwirta dan Dr. Yunus Sauman. Dipersilakan. Terima kasih Tuan Azrin dah bagi laluan kepada saya sebagai pembentang yang pertama. Saya nak kongsi poin daripada saya. Dan nampak ya. Pembentangan saya hari ini, saya nak bentang dalam bahasa Indonesia, maaf. Bukan dalam bahasa Melayu. Saya ingin memahami revolusi kemerdekaan Indonesia
1945 hingga 1950. Sebagai informasi bahwa saya adalah generasi yang lahir 1960-an, jadi saya tidak mengalami zaman revolusi. Saya bisa memahami revolusi berdasarkan bacaan-bacaan sejarah standar yang ditulis oleh para peneliti. Memang tiap generasi berhak untuk menulis sejarahnya sendiri dan eh, tentu juga tiap generasi akhirnya berhak untuk memahami sejarahnya sendiri. Dalam konteks ini adalah sejarah Revolusi Indonesia. Jadi bagi generasi saya dan saya pikir juga Bapak Ibu yang hadir dalam kesempatan ini adalah generasi yang tidak mengalami masa revolusi, kita bisa membaca karya-karya akademik daripada para sejarawan dan ilmuwan sosial lainnya yang mengkaji tentang masa revolusi Indonesia. Berdasarkan kajian-kajian akademis tersebut, maka saya memahami bahwa nampaknya revolusi Indonesia itu tidak sesederhana digambarkan seperti mana waktu kita di sekolah menengah. Seolah-olah bahwa revolusi Indonesia itu adalah konflik politik atau konflik militer misalnya antara pemerintah Republik Indonesia dengan pemerintah kolonial Belanda. Tapi juga apa yang menarik pada masa revolusi Indonesia adalah bahwa kita mengalami satu internal political dynamic, satu dinamika politik internal yang menurut kajian para sejarawan akademik justru lebih seru dibandingkan konflik dengan pemerintah kolonial Belanda sendiri. Misalnya dalam internal politik dynamic itu, revolusi kita mengalami satu peristiwa di mana golongan tua harus berhadapan dengan golongan muda. Kita tahu Soekarno dan Muhammad Hatta misalnya sebagai wakil dari golongan tua harus diculik oleh golongan muda yang memandang bahwa kedua tokoh golongan tua ini ragu-ragu untuk memproklamasikan kemerdekaan Indonesia. Begitu juga pada masa awal Revolusi Indonesia, betapa terjadi satu internal konflik antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah, di mana dalam pemikiran pemerintah pusat, revolusi ini harus bersifat nasional. Sementara di daerah-daerah terjadi satu revolusi sosial, apa yang disebut dengan pendaulatan rakyat, yakni pejabat-pejabat yang dinilai bekerja sama dengan Jepang, bekerja sama dengan Belanda, diturunkan secara paksa oleh masyarakat di daerah. Begitu juga pada masa Revolusi Indonesia 1945 hingga 1950, kita mengenal konflik antara golongan kiri, dalam hal ini adalah Partai Komunis Indonesia, golongan kanan, dalam hal ini adalah DITI, Darul Islam dan Tentara Islam Indonesia, versus golongan tengah, yang saya maksud adalah Pemerintah Nasional Indonesia. Golongan kiri kita semua tahu menyebabkan terjadinya peristiwa Madiun 1948. Golongan kanan juga berlarut-larut peristiwa DITI dari 1949 hingga 1962 yang dalam konflik kepentingan tersebut memang golongan tengah, dalam konteks ini golongan nasionalis Indonesia, memenangi pertarungan tersebut. Sehingga negara Republik Indonesia dapat berdiri dalam kondisi hingga sekarang itu adalah berkat kemenangan dari golongan nasionalis. Begitu juga pada masa revolusi kita mengenal satu konflik kepentingan antara pemimpin sipil dengan pemimpin militer. Kita tahu dalam agresi militer Belanda kedua 19 Desember 1948 betapa pemimpin-pemimpin sipil dari Republik, Presiden, Wakil Presiden, Perdana Menteri, Menteri-Menteri kanan, Menteri-Menteri senior ditangkapi oleh tentara Belanda, dibuang ke pengasingan. Dapat kita bayangkan apa yang terjadi bila pada hari ini Presiden kita, Wakil Presiden kita, Menteri-Menteri kita ditangkapi oleh tentara dari luar. Apa yang akan terjadi? Itu pula yang terjadi pada masa Revolusi Indonesia. Akan tetapi Indonesia tidak kolaps, Indonesia tidak hancur karena golongan militer, dalam hal ini Panglima Besar Jenderal Sudirman, melanjutkan perjuangan memimpin gerilya
bahkan terjadi perbedaan pendapat dalam pandangan golongan militer, pimpinan sipil harusnya memimpin gerilya, memperjuangkan kemerdekaan Indonesia, tidak menyerah kepada Belanda. Perbedaan-perbedaan seperti ini menimbulkan banyak konflik kepentingan dan mewarnai dinamika politik Indonesia. Salah satu isu yang juga penting pada masa revolusi Indonesia adalah bagaimana mempertahankan kemerdekaan ini. Apakah akan dilakukan dengan cara-cara bertempur atau dengan cara-cara berunding? Dalam konteks ini, saya melihat bahwa pertempuran di Surabaya 9-10 November 1945 dan juga pertempuran di kota-kota lainnya dalam rangka menghadapi tentara Inggris yang diboncengi oleh Nika Belanda ternyata telah menimbulkan satu titik awal perdebatan, yakni apakah kemerdekaan Indonesia itu akan dilakukan dengan cara-cara pertempuran di Surabaya yang memakan banyak korban dan di kota-kota lainnya, atau dicari cara-cara lain yang menyelamatkan jiwa rakyat Indonesia. Dalam konteks inilah saya pikir terjadilah satu perdebatan politik yang sangat keras antara pemerintah di satu sisi dengan masyarakat khususnya yang dipelopori oleh golongan pemuda di sisi lain. Adalah menarik bahwa pada bulan November 1945 terjadi perubahan pemerintahan di Indonesia dari sistem pemerintahan yang presidentil kepada ministerial, di mana Sultan Syahrir menjadi Perdana Menteri Republik Indonesia yang pertama. Sultan Syahrir adalah seorang tokoh sosialis demokrat yang tidak bekerja sama dengan Jepang. Dengan demikian, tokoh ini diterima oleh pihak sekutu dan juga oleh masyarakat internasional setelah Perang Dunia Kedua. Adalah menarik bahwa ketika Sultan Syahrir menjadi Perdana Menteri, dia mendapat surat dari pemimpin revolusi Vietnam, yaitu Ho Chi Minh. Dalam suratnya, Ho Chi Minh menginginkan agar Sultan Syahrir bersama-sama dengan Vietnam melakukan revolusi kemerdekaan dengan cara memerangi imperialisme dan kolonialisme, Prancis di utara dan Belanda di selatan. Sultan Syahrir dalam konteks ini menolak ajakan daripada Ho Chi Minh dan menyatakan bahwa Indonesia akan memilih jalan diplomasi, akan memilih jalan perundingan. Sayang dengan nyawa jiwa rakyat Indonesia kalau menjadi korban yang sia-sia demi kemerdekaan. Karena itu Sultan Syahrir menolak tawaran untuk bersama-sama memerangi kolonialisme imperialisme bersama-sama dengan Vietnam. Dan saya pikir pilihan Sultan Syahrir untuk memilih jalan berunding ternyata revolusi Indonesia memerlukan waktu yang singkat saja untuk mendapatkan pengakuan kedaulatan dari pemerintah Belanda, yakni hanya 4-5 tahun dari 1945, 17 Agustus 1945 hingga 27 Desember 1949. Manakala Vietnam karena memilih jalan berperang, maka memerlukan waktu 30 tahun untuk mendapatkan kemerdekaan penuh. Seperti kita tahu, Vietnam merdeka sama dengan kita 1945, tapi baru memperoleh kemerdekaan bebas dari kekuasaan Prancis, bebas dari kekuasaan Amerika pada tahun 1975. Jadi dalam konteks ini saya melihat pilihan kebijakan ya, dari Perdana Menteri Indonesia, Sultan Syahrir, bahwa revolusi Indonesia harus menempuh jalan perundingan nampaknya memiliki atau merupakan kebijakan yang tepat. Tapi yang menarik adalah bahwa dalam narasi dan tafsir revolusi Indonesia, baik pada masa Presiden Soekarno maupun pada masa pemerintahan Orde Baru, Presiden Soeharto, bahkan hingga sekarang, revolusi Indonesia selalu digambarkan sebagai revolusi yang penuh dengan peperangan, penuh dengan kekerasan, penuh dengan perjuangan yang digambarkan sebagai peperangan. Padahal sebagaimana kita tahu, dalam agresi militer Belanda pertama, agresi militer Belanda kedua, sesungguhnya tentara kita tidak berdaya menghadapi serangan militer dari Belanda.
Akan tetapi tafsir terhadap revolusi Indonesia hingga sekarang selalu digambarkan sebagai revolusi yang penuh dengan perjuangan, penuh dengan peperangan, dan sebagainya. Saya pikir mungkin tafsir semacam ini perlu diberi makna dan perlu diberi pengertian yang lebih mendekati pada kenyataan. Karena itu saya ingin memberikan satu kesimpulan dan refleksi bahwa revolusi Indonesia memang penuh dengan dinamika dan menunjukkan wajah yang beraneka pula. Keragaman pandangan dan kepentingan pada masa revolusi Indonesia memang acap kali menimbulkan konflik dan saling menegasikan. Kita tahu peristiwa Madiun 1948, kita tahu peristiwa DITI 1949 hingga 1962, semuanya adalah menimbulkan korban bagi anak-anak bangsa. Dan pada akhirnya saya ingin mengambil satu refleksi dan pelajaran dari masa revolusi bahwa nampaknya dalam kehidupan berbangsa dan bernegara ini perlunya kehidupan yang lebih demokratis. Apa itu kehidupan yang lebih demokratis? Adalah satu kehidupan politik yang berdasarkan pada kesepakatan. Dan kesepakatan berdasarkan hasil demokrasi biasanya adalah dilaksanakan melalui pemilu, pemilihan umum. Kita tahu revolusi Indonesia kita tidak dilaksanakan pemilu dengan baik sehingga perbedaan kepentingan itu acap kali diselesaikan dengan cara kekerasan. Kita baru mengalami pemilu 10 tahun setelah kita merdeka, 1955, dan baru mengalami pemilu lagi pada masa Orde Baru, dan baru sekarang kita mendapatkan atau melakukan pemilu untuk memilih pemimpin kita secara langsung. Karena itu penting menurut saya mekanisme demokrasi dan tentu saja dengan demokrasi itu dibangun satu kehidupan, perlunya kerjasama yang baik, yang lebih diutamakan daripada mengutamakan atau mengedepankan konflik. Saya pikir itulah refleksi kita terhadap revolusi Indonesia, terutama dikaitkan dengan kondisi kehidupan negara dan berbangsa Indonesia sekarang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, terima kasih Dr. Andy di atas pembentangan mengenai revolusi Indonesia yang kita lihat satu wajah sebenar di mana revolusi Indonesia ini tidak hanya mendukung pertempuran perjuangan, sebaliknya terdapat sisi perundingan. Betul? Kita dapat satu idea dan satu pandangan baru daripada Dr. Andy. Terima kasih. Baiklah, kita akan teruskan pula dengan pembentangan daripada Malaysia. Dipersilakan Dr. Yunus bin Sauman untuk membentangkan tajuk pada pagi ini. Dipersilakan. Oke, terima kasih Saudara Azrin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ah, Terima kasih juga kepada Mas Dr. Andi ya karena telah menjemput saya untuk bersama-sama bergabung untuk bicara santai berkaitan dengan apa-apa jua isu yang bersangkut paut dengan kemerdekaan sempena dengan bulan kemerdekaan yang biasanya disambut oleh eh, negara kita, terutamanya di Malaysia. Pertamanya saya ingin menjelaskan bahwa saya ini bukan ahli sejarah yang selalu dimengertikan oleh kebanyakan kita mungkin ataupun umum, sebab saya ini meskipun asasnya belajar sejarah tetapi selama berbelas-belas tahun ataupun mungkin lebih daripada 20 tahun sekarang ini saya ditrain untuk menjadi seorang arkeolog. Em, jadi pandangan saya mungkin bukanlah pandangan yang terbaik. Sekiranya ada khilaf, saya mohon maaf, boleh ditegur dan boleh diperbetulkan. Em, Sejarah ini selain daripada, ini pandangan pribadi saya, sejarah ini selain daripada kita mengungkapkan fakta-fakta ataupun susunan fakta berkaitan dengan kemerdekaan sebagaimana topik
topik kita pada hari ini adalah juga bagaimana kita sejarah itu juga adalah bagaimana kita melihat mentafsir susunan fakta itu. Jadi em, tafsiran itu tentunya akan tergantung ataupun akan eh, bergantung kepada dari mana sisi kita melihat dan untuk apa kita melihat. Jadi itu adalah disclaimer saya pada pagi ini sebelum saya meneruskan ya. Sebab sekiranya nanti ada pertembungan pandangan maka itulah asasnya. Oke, saya melihat bahwa kemerdekaan Malaysia, oke ya, Malaysia ya. Kemerdekaan Malaysia ini ada dua peringkat. Yang pertama, kemerdekaan yang dicapai oleh Persekutuan Tanah Melayu. Dan yang kedua adalah kemerdekaan yang dicapai oleh Malaysia Timur, yaitu Sarawak dan Sabah, yang kemudian barulah membentuk Malaysia. Tetapi kita harus ingat juga sebenarnya nama Malaysia ini bukanlah hanya muncul pada 1963. Kerana dalam rekod-rekod eh, sama ada rekod-rekod eh, kalau saya pernah melihat lah ya rekod-rekod Arab yang ataupun pedagang-pedagang selalu menyebut sebelum 1963 contohnya abad ke-19 ataupun awal abad ke-20 pun sudah ada nama Malizi itu. Malizi yang merujuk kepada Malaysia. Dia tak kata tanah Melayu tetapi Malizi. Cuma dirasmikan mungkin ya saya rasa dirasmikan penggunaannya selepas pembentukan Malaysia 1963. Jadi kalau kita melihat kemerdekaan Malaysia itu em, dua peringkat yang saya sebutkan tadi, yaitu kalau di Tanah Melayu atau Persekutuan Tanah Melayu yang menggabungkan 11 buah negeri di Semenanjung Tanah Melayu itu jelas 31 Ogos 1957. Tetapi bagi Sabah dan Sarawak yang dibentuk pada tahun 1963 dimerdekakan oleh British masing-masing pada 22 Julai 1963 untuk Sarawak dan sekarang disambut sebagai atau Hari Sarawak. Iya ke Hari Sarawak kayak macam itulah saya kira ya. Dan kemudian 31 Ogos 1963 untuk Sabah. Hanya selepas bulan 9 ataupun September itu pada tahun yang sama barulah dibentuk Sabah, Sarawak dan Persekutuan Tanah Melayu menjadi eh, Persekutuan Malaysia bersama-sama dengan Singapura. Okay? Dengan Singapura lah sebab Singapura dulu pun dia sebahagian daripada Tanah Melayu juga ya. Tapi ya kemudiannya macam-macam isu dan kemudian dia berpisah pada tahun 1965. Oke. Em, begini. Nah, saya rasa untuk melihat proses bagaimana tanah persekutuan tanah Melayu dan Sabah Sarawak juga itu eh, mendapat kemerdekaannya, saya rasa itu boleh diakses ataupun ramai yang tahu insya Allah kalau tak tahu pun sikit-sikit boleh diakses dalam pelbagai media maklumat. Tapi apa yang saya nak bawakan pada hari ini adalah bagaimana kita melihat eh, kemerdekaan. Kalau sekarang kita lihat dulu pembentukan ataupun proses mencapai mendapatkan kemerdekaan di Persekutuan Tanah Melayu. Pada 30 Ogos 1957, malam 30 Ogos, yaitu besoknya nanti 31 hari bulan, tepat pukul 12, ramai orang berkumpul di Dataran Merdeka. Dataran Merdeka atas. Berhadapan dengan bangunan Sultan Abdul Samad pada hari ini. Mengira detik biasalah kan kalau nak menjelang besok ada sesuatu yang istimewa maka malam ini dia akan menunggu detik.
10, 9, 3, 2, 1. Teng, teng, merdeka. Orang katakan. Jadi, merdeka. Kemudian, apa yang penting itu adalah bendera Union Jack diturunkan. Yang menandakan berakhirnya era pemerintahan eh, British ataupun em, ratu pemerintahan eh, Queen England terhadap persekutuan tanah Melayu. Dan ini sangat pada saya melihat sangat signifikan untuk bagaimana masyarakat Malaysia itu meng, eh, mengusir kalaulah perkataan itu boleh digunakan. Kalau ia tak terlalu kasar lah ya. Atau mengusir ataupun eh, menyahkan kuasa pentadbiran asing, terutama British, daripada tanah tanah Melayu dengan cara yang eh, halus sebenarnya. Ya. Sebab kita turunkan Union Jack itu dan kita naikkan eh, bendera eh, Persekutuan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957 itu secara sukarela. Maksudnya kita pun em, suka untuk tentunya orang Malaysia suka untuk menaikkan bendera Malaysia dan kemudian British rela untuk menurunkan Union Jack. Ya, tak adalah, oi, bukan dengan cara pergilah kau ataupun kalau bahasa sekarang ni pergi mampus lah. Jadi apatah lagi tak ada istilah nak bertetap ataupun berperang tetapi dengan cara rundingan. Sebab proses-proses itu yang kita lihat pada 30 dan 31 Ogos 1957. Sebab proses sebelum itu agak panjang. Proses sebelum itu agak panjang bermula dengan 1955 secara ringkasnya 1955 itu pun yaitu apabila em, pilihan raya persekutuan yang pertama diadakan. Itu juga sebenarnya adalah bukanlah satu permulaan. Sebab sebelum itu wujud kehendak untuk macam mana nak merdeka. Dan British juga itu sebenarnya ingin dah boleh untuk melepaskan tanah jajahan mereka di luar daripada Britain. Dan sebab itu, tetapi untuk memastikan bahawa uh, legasi ataupun kuasa secara implisit, implisit ke yang tersembunyi, uh, itu masih lagi dapat diteruskan oleh penjajah, maka British ini mahu supaya Malaya ataupun Persekutuan Tanah Melayu benar-benar boleh mentadbir, meyakinkan mereka atau meyakinkan British bahawa mereka ini boleh mentadbir dan mungkin juga boleh menjaga aset-aset konglomerat ataupun pelabur-pelabur, usahawan uh, British di Tanah Melayu. Sebab selama British berada di Tanah Melayu lebih daripada 100 tahun itu, mereka mereka sudah membentuk legasi mereka di sini, syarikat-syarikat mereka masih ada di sini. Jadi kalau kita nak lepaskan, jadi kalau kita nak ataupun British nak lepaskan Tanah Melayu ini, boleh ke diorang jaga kita punya aset-aset ni ya? Ya, macam itulah lebih kurang. Lepas tu uh, nak pastikan supaya Tanah Melayu tu boleh mentadbir dengan sendiri, maka diadakanlah uh, pilihan raya persekutuan yang pertama pada tahun 27 Julai 27 Julai 27 Julai 1955 dan seperti yang dijangkakan sebab Malaysia atau tanah Melayu ini ataupun Malaya ini dihuni oleh uh, kumpulan masyarakat besar Melayu, Cina, India. Itu. Jadi sebenarnya apa yang sangat penting untuk dijaga itu adalah boleh ke supaya tiga puak ini, tiga kaum ini bersatu, supaya tidak berantakan. Sebab kalau berantakan nanti
tentunya akan membawa kepada keadaan huru-hara dan ekonomi akan jadi jatuh. Silap-silap nanti pelabur akan lari macam tu. Okay, so uh, untuk berhadapan dengan pilihan raya persekutuan pertama pada 1955 itu, maka UMNO yang telah ditubuhkan pada tahun 1946 telah bergabung dengan parti MIC yang juga sebenarnya telah ditubuhkan pada tahun Ogos 1946, dan juga parti yang mewakili masyarakat Cina, iaitu MCA ataupun Malaya Chinese Association, yang ditubuhkan pada sedikit lewat 1949, dan mereka menang pilihan raya ini. Selepas itu barulah mulai dibentuk sebulan kemudiannya, sampai sebulan pun, tetapi Ogos 1955 itu um, telah dibentuk satu kabinet yang pertama yang mewakili ketiga-tiga komponen kaum yang terbesar di tanah Melayu. Kalau tak silap saya waktu itu, Melayu diwakili oleh enam orang, kemudian tiga wakil Cina dan ada dua wakil India. Jadi itu kira macam mewakili komposisi lah. Sebab Melayu paling ramai, wakilnya pun ramai lah. Kemudian Cina kurang sikit, dan India lagi sikit, jadi wakilnya hanya ada dua. Dan itu saya melihat bahwa ini sebenarnya adalah cabaran utama yang perlu dihadapi oleh Malaysia dalam proses untuk mencapai kemerdekaannya, yaitu untuk menangani ketegangan kaum dan agama. Dan ia berterusan sampai sampai sekarang, ya. Berterusan sampai sekarang, sebab itu eh, siapapun parti yang memerintah ataupun apapun parti yang memerintah, dia mesti mengambil kira benda ini. Dan kita, kami lah, ya, sebagai rakyat Malaysia, eh, sepatutnya sentiasa melihat benda ini sebagai benda yang sangat perlu untuk dijaga. Sebab ia sangat berbahaya, dan kita pun telah melihat konsekuensinya atau kesannya, sekiranya eh, isu berkaitan hubungan kaum ini tidak dijaga dengan baik. Peristiwa 13 Mei 1969 itu adalah benda yang sangat, ataupun peristiwa yang dianggap sebagai peristiwa berdarah dan tidak sepatutnya akan berulang semula. Jadi mana-mana sebenarnya pemimpin, mana-mana parti politik, pemimpin politik, penceramah-penceramah politik tak boleh, ataupun tidak boleh eh, menyentuh isu-isu yang boleh merosakkan hubungan antara eh, kaum di Malaysia. Ini sebab hubungan kaum di Malaysia ini sebahagian daripada warisan Malaysia lah, warisan Malaysia yang patut dijaga, terus dipupuk, di diharmonikan setiap masa. Dan lagi beberapa isu yang saya lihat berkaitan dengan em, kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu adalah berkaitan dengan eh, peristiwa pada 31 hari bulan Ogos 1957 di Stadium Merdeka. Di Stadium Merdeka yang diwakili oleh semua kaum. Semua kaum. Ada Melayu, ada Cina, ada India. Saya kurang pasti. Sama ada orang asli, ada orang asal ataupun tidak. Tetapi ini menggambarkan bahwa eh, kita bukan setakat menyatakan kepada eh, British ataupun kepada mantan pemerintah kita bahwa kita ini boleh bersatu dalam satu bumbung, maksudnya satu negara, tetapi ia mesti dilaksanakan. Ia ditunjukkan ataupun dipamerkan
dilaksanakan dan dipamerkan. Jadi 31 Agustus 1957 itu adalah satu medan pertama untuk kita menunjukkan bahwa kita boleh bersatu. Meski kita mempunyai pelbagai kaum yang tentu sekali pandangan, adat, tradisi, agamanya itu jauh beda. Tetapi oleh kerana kita dah duduk di sini, kita dah duduk di sini dan telah diiktiraf menjadi warga negara, ya. Warga negara, maka kita mau tidak mau kita mesti menerima hakikat bahawa Malaysia ini masyarakatnya terbentuk daripada pelbagai kaum yang beda warna kulit, mungkin beda agama, beda adat kepercayaan, tetapi kita mesti boleh saling menerimanya. Itu dipanggil sebagai keragaman lah, ya. Nah, sebab itu kemudian satu lagi isu utama yang uh, perlu dihadapi oleh Malaysia sebelum 31 Ogos 1957 adalah berkaitan dengan isu komunis. Sebab isu komunis ini kemudiannya uh, uh, memang menjadi satu ancaman lah, ya. Sejak sebelum merdeka pun ia sudah menjadi satu ancaman. Dan untuk menunjukkan bahawa kepimpinan Malaysia baharu nanti selepas merdeka itu boleh menangani masalah ataupun isu gangguan komunis ini, maka pada, kalau tak silap saya, dalam Disember 1956 itu telah diadakan satu rundingan baling. Rundingan baling ini yang dilakukan antara Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj dengan Setiausaha Agung Parti Komunis Melaya pada waktu itu, iaitu Chin Peng. Dan rundingan ini pada pandangan saya berjaya atau mampu meredakan em, sebentar atau ancaman gerila komunis, sehingga kan British ini memang bersetuju kemudiannya untuk em, sebelum itu pun sebenarnya untuk memberikan kemerdekaan kepada tanah Melayu, ya. Itu Dr. Yunus, Desember maaf, 9. Ah, Dr. Yunus, maaf mencelah. ya, Masa dah habis ke? 15 minit dah habis dah. Oh, Kita okey. akan sambung, dalam sesi soalan Okey, jawab nanti. minta maaf, minta maaf. Tak apa, tak apa. Okay. Okay, Dr. Yunus, terima kasih atas perbentangan sedikit narasi daripada Dr. Yunus berkenaan dengan kemerdekaan Malaysia, di mana apa yang saya lihat ditekankan tadi adalah tentang bagaimana bagaimana kerajaan baru nak menyatu padukan tiga kaum utama di Malaysia untuk mendukung terus kemerdekaan yang yang telah Malaysia dapat. Baiklah, Pak Hadirin, saya rasa perbentangan oleh kedua-dua pembentang tadi begitu mantap dan masing-masing menyuarakan sisi kemerdekaan mengikut narasi masing-masing. Mengikut daripada Dr. Andi ada sedikit Dr. Andi berbicara mengenai dengan revolusi Indonesia, memberi satu warna baru kepada kita. Manakala Dr. Yunus pula menceritakan tentang bagaimana warna-warna kaum, perbezaan kaum itu perlu ditekankan dan menjadi satu isu besar untuk mempertahankan kemerdekaan di Malaysia. Baiklah, kita buka perbincangan kita untuk sesi soal jawab. Sesiapa yang ada soalan boleh utarakan kepada pembentang, kedua-dua pembentang. Ada soalan, boleh sebutkan nama dan dari mana. Ada soalan? Ada sebarang Nanti soalan? Dr. Azrin, kalau tak ada soalan, mungkin boleh boleh juga minta saudara Andi ataupun ni kalau dia nak tambah lagi, Okey, baik. bisa. Okey, Dr. Andy, boleh ada sedikit penambahan memandangkan tiada soalan? Oke, eh,
Tuan Ajrin sambil menunggu rekan-rekan dalam Zoom mungkin nanti mengajukan soalan. Saya pikir apa yang didedahkan oleh Dr. Yunus eh, menarik ya, menarik dalam pengertian kalau kita bandingkan proses kemerdekaan di Indonesia dengan di Malaysia memang berbeda ya. Tapi yang juga nampaknya perlu ditafsir secara objektif dan proporsional ya. Tadi saya menyatakan bahwa Revolusi Indonesia kerap digambarkan satu periode yang penuh dengan peperangan, penuh dengan kekerasan. Bahkan teman-teman di Malaysia kalau melihat Revolusi Indonesia itu selalu menyatakan revolusi dengan buluh runcing. Macam mana? Oh, dengan darah, Pak Andi. Selalu disebut dengan Dengan darah. bambu runcing boleh berjaya, tak boleh lah ya. Jadi menunjukkan bahwa tafsir bahwa Revolusi Indonesia itu boleh berjaya dengan buluh runcing tak betul lah ya. Sebab tadi saya nyatakan kita guna rundingan. Kita guna diplomasi, ada rundingan Linggarjati, ada rundingan Renville, ada rundingan Rum, Panroyen, dan akhir sekali ada rundingan meja bulat. Ada rundingan eh, konferensi meja bundar di Den Haag. Dan dengan melalui proses rundingan, kita berjaya, revolusi kita setakat 4-5 tahun sahaja. Kita berbeza dengan Vietnam yang memerlukan masa dalam 30 tahun karena memilih jalan berperang. Jadi itu satu sikap bijaklah dari pemimpin Indonesia untuk memilih jalan rundingan. Jadi bila rekan-rekan di Malaysia Revolusi Indonesia ini guna buluh runcing, ya tak betul lah ya. Buluh runcing mana boleh berjaya. Menghadapi senapang, tak boleh lah. Oke, baik, Pak Andi. Begitupun saya pikir eh, kemerdekaan di Malaysia yang pada saya menarik ya. Sebab kerajaan Malaysia sekarang dia meraihkan kemerdekaan itu bukan dengan hari kemerdekaan Malaysia, tapi hari kebangsaan ya. 31 hari bulan Ogos, hari kebangsaan kan. Manakala 16 hari bulan September itu hari Malaysia. Mungkin pada saya ini perlu ditafsir ulang sebab tadi Dr. Yunus kata Tunku Abdurrahman Putra masa dia melaungkan kemerdekaan dia berucap merdeka 7 kali kan. Merdeka, merdeka bermaksud bahwa memang 31 hari bulan Ogos itu hari kemerdekaan, bukan hari kebangsaan ya. Ini satu satu pentafsiran lah ya yang yang menurut saya kena diperbetulkan sesuai dengan tadi Dr. Yunus kata fakta sejarah ya. Fakta itu ya kena ditafsir dengan betul. Sebab Tunku tak berucap bangsa, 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 tak dia merdeka. Merdeka, merdeka bermaksud memang 31 hari bulan Agustus itu kemerdekaan lah ya. Yang kedua, saya tengok memang tadi dah didedahkan oleh Dr. Yunus pun bahwa kemerdekaan di Malaysia melalui rundingan, melalui dasar tolak ansur daripada pemimpin Melayu, Tunku, dengan pemimpin non-Melayu. Tapi satu perkara yang juga menurut saya tak boleh dilupakan, pihak British menyebelahi pemimpin Melayu, pemimpin Cina, pemimpin India, ekoran dia mendapatkan satu cabaran, satu tantangan daripada golongan komunis atau golongan Melayu radikal. Jadi golongan komunis dengan golongan Melayu radikal nih, golongan Melayu radikal selalunya dia punya ideologi Indonesia Raya kan, atau Melayu Raya. Nah, nak bergabung, nak berhimpun dengan Indonesia, tak boleh ya. Tak boleh tuh bila bila bergabung ya. Tun Mahathir kata bila tanah Melayu ataupun Malaysia bergabung dengan Indonesia, nanti Malaysia jadi provinsi saja ya. Tak boleh bila provinsi setakat gubernur saja ya atau menteri besar. Jadi kena kena merdeka karena dengan self determination tuh dengan merdeka tuh Malaysia sebenarnya tanah Melayu boleh menentukan nasibnya sendiri. Tapi maksud saya bahwa proses kemerdekaan di Malaysia itu boleh melalui rundingan, boleh melalui jalan yang damai. Ekoran wujud satu cabaran tentangan daripada golongan komunis dan golongan Melayu radikal. Itu yang menjadikan British menganjur darurat, dasar darurat ya supaya eh, para pelampau ini, para golongan yang radikal ini tak boleh dia memperoleh kemerdekaan dengan cara-cara kekerasan,
atau dengan cara-cara mengusir British daripada tanah Melayu. Karena itu melalui kena rundingan dan itu yang menjadikan British menyebelahi UMNO, menyebelahi MCA dan menyebelahi MIC. Jadi saya pikir kemerdekaan pada dua-dua negara ini memang wujud satu peperangan, tapi wujud juga satu rundingan. Seperti mana juga di tanah Melayu memang wujud rundingan, politik bertolak ansur, tapi juga wujud satu perbalahan, khususnya yang dilakukan oleh golongan komunis dan golongan Melayu radikal, termasuklah saya pikir pada masa-masa awal selepas Perang Dunia Kedua pun wujud satu perbalahan perkauman di tanah Melayu, khasnya antara golongan Cina dengan golongan Melayu. Apa yang dipanggil dengan apa nih peristiwa bintang tiga ke atau apa tuh Dokter Yunus ya? Saya pikir itu satu kongsi lah, kongsi wawasan dan pemahaman sejarah saya satu generasi samalah dengan Dokter Yunus yang tak mengalami masa kemerdekaan. Saya pikir Dokter Yunus pun lahir Betul. 1960-an kan. Jadi kita kita boleh paham sejarah kemerdekaan di Malaysia, sejarah kemerdekaan Indonesia mengikut bacaan kita daripada dapatan penyelidikan sama ada sejarawan ataupun daripada sains sosial lainnya. Terima kasih Tuan Ajrin, itu tambahan daripada saya. Sebelum ada yang nak bertanya, mungkin bila tengok apa tuh chatbox wujud pula satu soalan, mungkin boleh boleh dibagi komen Dr. Yunus. Okey, kita dapat satu soalan di ruangan chat daripada Amir Egofor. Soalannya, apakah di Malaysia saat menjelang kemerdekaan, kelompok politik di Malaysia juga terbelah seperti di Indonesia? Ada kelompok Islam, nasionalis dan juga komunis. Dr. Yunus boleh bagi pencerahan? Ya, eh, soalan yang sangat bagus. Ya. Memang berlaku eh, perpecahan atau maksud saya wujud kelompok-kelompok politik. Tetapi yang arus perdana yaitu oleh kerana memandangkan sudah ada satu persekutuan ataupun perikatan antara parti politik UMNO yang mewakili Melayu dan kemudian parti politik MCA yang mewakili Cina dan MIC yang mewakili orang kaum India, maka itu sudah dianggap sebagai satu eh, gabungan politik yang sangat besar dan mewakili semua kaum. Jadi, adapun parti politik yang eh, terbelah itu adalah satu yang eh, parti yang eh, Islamik, dia mengklaimnya sebagai parti yang Islamik, dan ada juga komunis cuma tidak lagi dianggap sebagai satu pertubuhan politik yang sah, ya, bukan lagi satu pertubuhan politik yang sah. Jadi cabaran itu tak begitu besar lah, ya. Saya melihat bahwa ia tidak mengganggu proses untuk mencapai kemerdekaan itu kerana pada asasnya, ya, di sini uniknya di Malaysia ini sebabnya adalah untuk mencapai kemerdekaan itu kita ada uh, 11 negeri. Dan termasuklah Pulau Pinang dan juga Melaka yang tidak ada negeri waktu itu. Dan negeri-negeri yang dikuasai oleh sultan itu, dan sultan-sultan ini sudah bersetuju dan bersepakat untuk um, membentuk persekutuan tanah Melayu. Jadi ada sebab itulah kalau kita lihat ada satu momen pada 1931, eh, ketika pemasyhuran yang di Pertuan Agong yang pertama itu, yaitu Tuanku Abdul Rahman, sama bukan Tunku Abdul Rahman, ya, tapi nama lebih kurang sama. Tuanku Abdul Rahman yaitu yang di Pertuan Besar Negeri Sembilan
ketika pemasyurannya itu beliau telah sebab itu adalah pemasyuran yang di Pertuan Agung yang pertama, jadi tidak ada mana-mana contoh yang dibuat, jadi dibuat secara tradisional dan dia telah mendapat ataupun sebilah keris yang kemudian dihunus dan diciumnya sebagai antara tanda pemasyurannya. Yang menariknya adalah keris itu diperbuah daripada 11 bilah keris yang mewakili negeri-negeri. Nah, jadi maksudnya maksudnya adalah em, eh, negeri, kalaupun wujud kelompok-kelompok politik ya yang mungkin dominan di negeri-negeri ataupun wilayah-wilayah tertentu, tetapi ia tidak melemahkan proses kemerdekaan itu karena ketua setiap negeri yang ada di eh, tanah Melayu itu sudah pun bersetuju dan waktu itu ketua kerajaannya adalah sultan, ketua negerinya adalah sultan di negeri dan mereka dah bersetuju. Jadi tidak ada istilah oh kami nak merdeka masing-masing, tak tak begitu ya. Jadi sebab ini juga sebenarnya adalah antara cabaran dalam pembentukan Persekutuan Malaysia, yaitu em, oleh kerana tanah Melayu itu tadi saya sebutkan terdiri daripada beberapa buah negeri dan ada pemerintahnya yang masing-masing. Nah, itu juga antara cabaran, tetapi seperti yang saya sebutkan berjaya diatasi dengan persetujuan melalui persidangan dalam kalangan raja-raja Melayu. Nah, dan eh, saya nak respon yang tadi Mas Andi tentang apakah 31 Ogos 1957 itu patut hari merdeka ataupun hari kebangsaan seperti yang digunakan sekarang ini. Ya, memang benar eh 31 Ogos itu adalah hari merdeka sebab Tengku Abdul Rahman pun merdeka, merdeka 7 kali itu, jadi itu adalah hari kemerdekaan. Tetapi dari segi laba politiknya nanti, ya sangat nanti orang Sabah Sarawak, kami tak merdeka 57, kami 63. So, jadi untuk mengatasi masalah ini, kita sebut ia sebagai hari kebangsaan yang diraikan dan eh, perlu dinikmati oleh bukan saja negeri-negeri di Tanah Melayu tetapi juga di Malaysia Timur, itu Sabah dan Sarawak. Dan 16 September 1963 itu dan tarikh itu yaitu 16 September juga dianggap sebagai Hari Malaysia lah. Jadi sebenarnya Hari Kebangsaan itu adalah istilah politik untuk me- mewujudkan percubaan usaha atau upaya untuk mewujudkan em, perpaduan antara eh, Malaysia Timur dan Malaysia Barat. Jadi tadi saya tak sempat untuk eh, menyentuh berkaitan dengan bagaimana proses kemerdekaan untuk Malaysia Timur dan Malaysia Barat. Tetapi saya pikir itulah antara eh, eh, respon saya lah terhadap apa yang Dr. Ani ini dulu betul. Jadi kalau nak kata Hari Merdeka khusus untuk Persekutuan Tanah Melayu, jadi tapi banyak ayat lah kalau macam tu. Okey, Persekutuan Tanah Melayu wujud 93 Merdeka 31 Ogos 1957, Sabah Sarawak Sarawak lagi 22 Julai 1963, Sabah 31 Ogos 1963. Jadi panjang gitu. Jadi kita ambil saja start bulan 8 atau bulan bulan Ogos ini hingga bulan 9 itu sebagai em, hari kebangsaan untuk memudahkan saja. Okey, bagi kaitan dengan ada satu eh, apa nih berkaitan dengan pembentukan Malaysia kan tadi ataupun ialah penyertaan eh, Sabah dan Sarawak ke dalam Persekutuan Tanah Melayu, bersama-sama dengan Persekutuan Tanah Melayu membentuk Persekutuan Malaysia yang lebih besar itu
itu adalah sebenarnya adalah respon kepada beberapa isu. Jadi ini tapi isu ini tergantung kepada tafsiran masing-masing ya. Sebab waktu itu tentu sekali meskipun kita ni berusaha untuk nak wujudkan jalinan hubungan kaum yang bagus, yang harmoni, tetapi kadang-kadang biasalah, kadang-kadang wujud juga dia punya em, tensionnya. Kadang-kadang kan sebabnya dia ada kepentingan, kadang-kadang ialah dalam proses untuk nak kenal, nak kenal sebab tak kenal maka tak cinta kan. Okey. Jadi nak kenal secara rapat dan kita-kita saja maksudnya, dengan tanpa gangguan daripada orang lain. Kalau dulu ya betul sebelum merdeka kita memang dah ada kat sini, ada Melayu, ada Cina, ada India. Tetapi selepas masih lagi di bawah pentadbiran British, dan hubungan itu hanya sebagai oleh kerana ada bos. Dia ada pemerintah British, pemerintah British. Jadi kita menjalani kehidupan sebagai yang kau ataupun ni awak jual-jual barang, saya duduk kampung. Sebab yang India pula kebanyakannya di estate-estate, kemudian Cina di bandar-bandar. Ini suasana yang biasa, dan telah dibuat oleh diciptakan oleh pemerintah sebelumnya sebenarnya ya. Yang ini yang kita sebut sebagai pecah dan perintah itu supaya nanti jadi bila ditinggalkan oleh British dan kita memerintah sendiri, alamak macam mana nih ya? Ada tak uh, uh, orang ni asyik kaya, orang ni miskin, ini lagi melarat. So bila keadaan begitu wujud tension. Bila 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 wujud tension ini yang uh, cuba diselesaikan oleh pemerintah-pemerintah di tanah Melayu waktu itu dengan entah betul entah tidak, untuk membawa Sabah dan Sarawak bergabung supaya nanti mudah-mudahan dengan keadaan seperti itu uh, tension kurangnya atau tension itu reda sedikit, sebab ada ketakutan ataupun ada keraguan dalam kalangan masyarakat. Em, ini salah satu sisi pandangan saya tahu, sebab banyak lagi aspek lain yang membawa kepada Sabah dan Sarawak ini dibawa bergabung dengan persekutuan. Banyak sebab, tapi antaranya adalah dari segi komposisi kaum, komposisi penduduk dan kaum yang tengok gayanya, kalau nak sebab banyak isu kan pasal komunis. Bila Parti Komunis Melayu diharamkan di tanah Melayu dan kemudian eh, pemimpin-pemimpin komunis ini pergi ke Singapura. Alamak, Singapura negara lain, tak boleh eh, nanti tidak boleh tertakluk dengan em, akta ataupun undang-undang kita yang mengharamkan komunis. Untuk nak tangkap ke tak boleh. Jadi eh, kita bawa masuk Singapura. Hmm. Jadi bila bawa masuk Singapura, dia akan tertakluk kepada undang-undang Malaysia. Jadi bolehlah nanti tangkap ni, tangkap ni. Tetapi bila nak masuk Singapura, ramai sangat pula orang Cina. Penduduk penduduk Cina akan lebih ramai. Jadi nak mengimbanginya bawa masuk Sabah Sarawak. Ah, ini sisi pandangan saya tak semestinya betul tau. Jadi bawa masuk Sabah Sarawak sebab Sabah Sarawak meskipun dia bukan Melayu yang kita, tapi ada tradisinya lebih kurang sama. Jadi malah boleh dianggap sebagai uh, sebahagian daripada Melayu ya, walaupun ini sangat diperdebatkan tetap, dan itu agak terserah pada masing-masing. Tetapi itulah um, antara sebab yang saya nampak kenapa Sabah dan Sarawak itu dibawa bersama dengan Persekutuan Tanah Melayu untuk membentuk Malaysia 23. Okey, Saudara Asrin. Dengan soalan tu ya, ada lagi ke? Bagi yang banyak. Okey, terima kasih Dr. Yunus. Ada sebarang soalan, boleh tanya terus ataupun boleh raise hand atau boleh tekan di ruangan chat. Ada sebarang soalan lagi? Para penonton. Selamat pagi. Okey, Saya silakan. Julita. Saya Cikgu Julita.
Saya nak bertanya kepada Dr. Andi. Sebenarnya tadi saya ada mendengar bagaimana Indonesia, Pak Andi kata tadi sebenarnya di Indonesia tidak begitu menggunakan demokrasi, cuma belakangan ini ada pemilihan melalui pemilu. Dan saya tertanya-tanya bagaimana transformasi perubahan itu berlaku. Kenapa pilihan raya itu diperkasakan sejak belakangan ini, dan saya lihat itu rancak semasa pemerintahan Jokowi lah. Dan saya tertanya-tanya apakah faktor yang mencetuskan satu revolusi perubahan dalam Indonesia itu sendiri yang menyebabkan pemilihan macam di Malaysia pilihan raya lah kan dijalankan di Indonesia. Okey, itu saja. Okey, terima kasih Puan Julita daripada Malaysia. Silakan Pak Andy untuk berikan sikit pencerahan kepada soalan tadi. Terima kasih Puan Julita ada bagi soalan yang suka saya jawab ya. Tapi sebagai makluman rakan-rakan di Malaysia, dan saya dah coba pun membuat satu tulisan nak membandingkan pilihan raya atau pemilu di Indonesia dan di Malaysia. Jadi saya kata Malaysia adalah satu negara yang unik sebab sebelum wujud negara, sebelum wujud satu kemerdekaan dianjur pilihan raya. Dianjur pemilihan umum yaitu 1955 sebelum merdeka pada 1957. Di Indonesia berbeza. Kita masa revolusi 17 hari bulan Ogos 1945, kita nak menganjur pun pilihan raya pada 1946, tapi tak berjaya. Ekoran wujud satu kekecohan, wujud satu situasi yang tak selamat, ibu kota negara pun kena berpindah ke Yogyakarta sebab Jakarta tak aman. Jadi kita masa revolusi tak boleh menganjur pilihan raya, tak boleh menganjur pemilu. Itu yang tadi saya kata, revolusi Indonesia adalah penuh dengan dinamika, wujud satu perbalahan dalaman sehingga kita tak berjaya menganjur pilihan raya. Indonesia baru berjaya menganjur pilihan raya pada tahun 1955, 10 tahun selepas merdeka, yaitu pilihan raya atau pemilu 1955 yang dimenangi oleh 4 parti politik besar, yaitu PNI, Parti Nasional Indonesia. Ini adalah wakil daripada golongan nasionalis, tadi ada dibagi soalan oleh Tuan Amir Gopur. Yang kedua dimenangi oleh Parti Masyumi, Majelis Syuro Muslimin Indonesia, dan NU, Nahdlatul Ulama. Ini adalah wakil daripada ideologi Islam atau agama. Dan yang ketiga oleh PKI, Parti Komunis Indonesia, wakil daripada ideologi komunis. Jadi saya menarik tadi apa yang didedahkan oleh Dr. Yunus. PKI di Indonesia dengan PKM di Malaysia wujud satu persamaan dan perbezaan sekaligus. Persamaannya sama-sama objektifnya nak mewujudkan satu masyarakat yang sama rata, sama rasa. Tapi perbezaannya di Indonesia PKI dibagi laluan, dibagi peluang untuk ikut pilihan raya. Walaupun pada masa revolusi PKI ini memberontak melalui peristiwa Madiun 1948, tapi selepas merdeka masih dibagi laluan untuk ikut dalam pilihan raya. Manakala PKM tadi dalam rundingan baling tak dibagi laluan. Tunku kata awak kena menyerah. Awak tak boleh ikut pilihan raya. Awak kena diharamkan. Nah itu beza PKM di Malaysia dengan PKI di Indonesia. Jadi itu pilihan raya di Indonesia kali pertama dianjur 1955. Selepas itu tak ada lagi pilihan raya. Jadi pada masa demokrasi terpimpin 1959 hingga 1968, Soekarno jadi presiden bukan hasil daripada pilihan raya. Dia mengklaim dirinya sendiri sebagai penyambung lidah rakyat Indonesia. Pemimpin besar revolusi, itu klaim dia. Bukan hasil daripada pilihan raya. Bukan hasil daripada pemilu. Baru pada masa Orde Baru, Kerajaan Orde Baru 1968 hingga 1998, dianjur pilihan raya secara
beraturan. Saban 5 tahun sekali. Tapi kerajaan Orde Baru ini menganjur pilihan raya, dia macam tipu-tipu lah sedikit ya. Jadi, jadi yang selalu menang itu adalah Parti Golkar, Parti Golongan Raya, dengan memenangi kerusi lebih daripada 60%. Majority itu ya. Bila di Malaysia, UMNO, dia kena berperikatan, kena berkoalisi. Tapi di Indonesia pada masa Orde Baru, Golkar majority di parlemen. Lebih daripada 60%. Jadi itulah yang menjadikan pilihan raya pada masa Orde Baru bukanlah satu pilihan raya yang demokratis. Orang kata bukan pemilu yang apa nih yang substansial tapi prosedural, mengikut saja pada undang-undang aturan yang dibuat oleh kerajaan Orde Baru. Memandangkan pilihan raya pada masa Orde Baru itu tidaklah demokratis betul, maka selepas Orde Baru jatuh dan wujud satu kerajaan reformasi, kita amandemen pilihan raya di Indonesia itu. Amandemen ini dalam bahasa Melayu digubal ya. Kena di amandemen pilihan raya supaya pilihan raya ini tak boleh membagi laluan kepada presiden untuk berkuasa berterusan. Dia kena dihadkan dia punya penggal. Cukup 2 penggal saja, 2 periode saja. Betapapun presiden itu hebat. Itulah yang menjadi punca apa sebab pada masa reformasi Indonesia menganjur pilihan raya presiden secara terus dengan satu aturan, dengan satu ketentuan, presiden boleh menjadi penguasa setakat 2 penggal saja, tak boleh lebih. Oleh itu pada masa Presiden SBY, Susilo Bambang Yudhoyono 2 penggal, dan sekarang Presiden Joko Widodo pun 2 penggal. Dan nanti saya pikir Presiden Prabowo Subianto pun bila dia berjaya dalam penggal pertama mungkin boleh dipilih semula. Saya tak tahu ya dalam penggal kedua. Itu yang menjadi isu juga kononnya pilihan raya di Indonesia pada masa reformasi memang lebih demokratis dibandingkan daripada pilihan raya pada masa Orde Baru. Tapi saya tengok masih banyaklah kekurangannya. Betapapun pilihan presiden itu secara terus, yang mungkin belum boleh diamalkan di Malaysia ya. Macam mana Perdana Menteri boleh dipilih secara terus, mungkin masih belum bolehlah diamalkan di Malaysia ya. Tapi di Indonesia pun dengan pilihan presiden secara terus, wujud pun kelemahannya, ada money politik ya, ada jual beli suara, jual beli undi ya. Dan eh, ramai pula pengundi hantu. Pengundi hantu ini apa? Di Indonesia dipanggil pemilih fiktif ya. Jadi jadi itulah jadi betapapun konon pilihan raya di Indonesia itu satu pilihan raya yang demokratis, yang telus, yang transparan, tapi masih banyaklah kelemahan. Jadi kita belajar dari sejarah pun bahwa tentu kelemahan-kelemahan ini kena dibaiki untuk kehidupan demokrasi yang lebih baik di masa hadapan. Itu Puan Julita, jawaban daripada saya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Dr. Andy di atas pencerahan tadi tentang sedikit penerangan penerangan dan juga pengetahuan tentang transformasi pilihan raya di Indonesia. Okey, baik kita ada soalan di ruangan chat daripada Tuan Muhammad Eric. Okey, izin bertanya ke Dr. Yunus dan Dr. Andy, Indonesia dijajah Belanda, Malaysia dijajah Inggeris. Kayanya yang dijajah Inggeris lebih baik, kayanya yang dijajah Inggeris lebih baik. Malaysia diberi hadiah kemerdekaannya. Indonesia dengan merebutnya dari penjajahnya. Pertanyaan kedua, itu pertanyaan pertama. Okey. Pertanyaan yang kedua, di Malaysia ada tokoh promulgasinya seperti Soekarno-Hatta di Indonesia. Okey. Daripada Tuan Muhammad Eric Kamsari dari Museum Dignas UPI Bandung. Okey, soalan yang pertama, kalau boleh saya ulas di mana Tuan Muhammad Eric menyatakan bahawa Indonesia dijajah Belanda dan Malaysia dijajah Inggeris. Dan pada pandangan Tuan Muhammad Eric melihat yang dijajah Inggeris lebih baik kerana diberikan kemerdekaan. Sebaliknya yang dijajah oleh Belanda perlu merebut kemerdekaan tersebut. Okey. Boleh? Itu soalan pertama. Boleh salah seorang
pembentang kalau nak Ya, menjawab. Dr. Yunus lah, Dr. Yunus Okey, dulu. okey, Saya Dr. nanti Yunus dulu. lidah kan. Eh, dia soalan satu ini dia pandangan ini subjektif ya. Jadi soal baik ataupun tidak sebab ini kayak nih sepertinya yang dijajah Inggris ini lebih baik. Malaysia diberi hadiah kemerdekaannya, Indonesia dengan merebutnya dari penjajahnya. Itu lebih baik ataupun tidak itu sangat subjektif. Sangat subjektif. Cuma saya sebagai warga Malaysia generasi kedua lah ya, generasi kedua sebabnya bapak saya lahir tahun 40. Hmm, tahun lepas 40, mak saya lahir tahun 37. Maknanya mereka adalah generasi sebelum merdeka. Dan saya lahir era merdeka. Jadi saya dah generasi yang lahir-lahir je dah merdeka. Macam tadi Dr. Andi sebutkan tadi juga. Tentulah saya bersyukur. Bersyukur dan Alhamdulillah terima kasih kepada uh, pejuang-pejuang kemerdekaan di Malaysia dan juga Indonesia yang telah mendapatkan atau bersusah payah mendapatkan keamanan, ketenangan hidup kepada kita. Lahir-lahir saja dah tak perlu ada darurat, tak perlu yes boss kepada tuan yang entah datang daripada mana. Jadi kita bebas untuk melakukan uh, perkara-perkara yang baik. Sebab itu tahun tahun ini ataupun bebas untuk melaksanakan, merancang dan melaksanakan apa sahaja yang baik untuk negara kita. Nah, sebab itu tahun ini kita punya tema Hari Kebangsaan adalah apa, Dr. Azrin? Malaysia Madani, Jiwa Merdeka ya. Nah, jadi Malaysia Madani, Malaysia yang kira maju lah ya, maju, berkembang baik dan jiwa mesti merdeka dalam keadaan supaya kita ini tidak terkongkong dengan macam-macam peraturan yang menghambat pergerakan, menghambat pemikiran, menghambat tindakan untuk negara kita sendiri. Ya, saya rasa itulah baik ataupun tidak itu kembali kepada subjektif masing-masing. Tapi saya tak bersyukur dan alhamdulillah okey. Terima kasih Hmm. Dr. Yunus. Silakan Terima Dr. kasih. Andy memberi sedikit Masih. respon. Ya, terima kasih Tuan Ajrin. Ya, Pak Erik, terima kasih pertanyaannya. Memang dalam bahasa Melayu ada istilah gini, Pak Erik. Jadi penjajah Belanda tuh, orang Belanda tuh di mata orang Melayu seperti begini. Macam Belanda dapat tanah. Nah, Iya, ya benar. itu macam Belanda dapat tanah artinya orangnya serakah. Tapi mungkin ada betulnya dalam pengertian begini. Setelah Perang Dunia Kedua, 1945, itu umumnya terjadi satu proses dekolonisasi. Dan itu yang dilakukan oleh Inggris ketika datang ke Indonesia juga. Trauma dengan peristiwa pertempuran di Surabaya, Inggris harus kehilangan seorang Brigadir Jenderal Malabi gara-gara pertempuran dengan para bonek, bondonekan di Surabaya ya. Sehingga Inggris bilang kami ingin melaksanakan proses dekolonisasi secara cepat. Karena itu sebelum kami meninggalkan Indonesia 19 November 1946, Anda harus berunding, jangan berperang. Indonesia dengan Belanda harus berunding. Jadi dalam konteks ini Indonesia juga bisa berunding dengan Belanda itu memang melalui perantaraan Inggris. Apa yang ingin saya katakan adalah bahwa Inggris memang setelah Perang Dunia Kedua ingin melakukan proses dekolonisasi. Dia ingin melaksanakan kebijakan apa yang dipanggil oleh self-determination, bahwa setiap bangsa itu berhak untuk merdeka, berhak untuk menentukan nasibnya sendiri. Itu yang dilakukan oleh Inggris kepada India, kepada Mesir, termasuklah kepada Tanah Melayu, dan nanti tahun 63 kepada persekutuan. Persekutuan itu federasi ya, federasi Malaysia. Tapi bukan berarti itu hadiah, Pak Erik. Jadi bukan berarti hadiah kemerdekaan Inggris kepada negeri yang dijajah, tidak. Melalui proses perundingan, melalui proses perjuangan seperti juga Indonesia berjuang melalui rundingan kan.
Jadi proses perundingan itu bukanlah hal yang mudah dilakukan. Bahkan orang-orang Melayu di tanah Melayu sampai sekarang tidak puas kepada politik tolak ansurnya Tunku, memandang Tunku Abdurrahman ini terlalu bertolak ansur kepada orang-orang non-Melayu melalui Benar. rundingan. Jadi proses perundingan itu juga satu proses perjuangan yang tidak mudah dilakukan. Jadi itu yang ingin saya tekankan bahwa walaupun Inggris itu melakukan proses dekolonisasi kepada tanah Melayu, kepada Borneo Utara, bukan berarti diberi kemerdekaan itu, tapi melalui proses perjuangan perundingan. Yang kedua, apa sebabnya Belanda tidak bersikap seperti Inggris? Tadi selain pepatah, macam Belanda dapat tanah ya. Tapi juga kita punya pengalaman pahit pada masa zaman pergerakan nasional. Ya. Kita ingin tahun 1930-an ada yang disebut dengan petisi Sutarjo. Apa itu petisi Sutarjo? Minta kepada pemerintah Belanda agar Indonesia diberi hak untuk punya wakil-wakil. Indonesia berparlemen, Indonesia punya wakil-wakilnya di parlemen. Permintaan yang begitu lunak pun tidak diizinkan oleh Belanda, tidak diberi izin. Karena itu kita minta dengan baik-baik tidak dikasih. Ya tidak ada jalan lain. Kalau kita minta dengan baik tidak dikasih, kita melakukan revolusi, kita melakukan perjuangan untuk merebut kemerdekaan karena Belanda tidak akan mengasih kemerdekaan atau hak menentukan nasib sendiri kepada bangsa Indonesia. Masih ingat kan kata-kata Belanda? Bangsa Indonesia belum siap untuk merdeka, belum matang untuk merdeka. Itu yang tanda-tanda bahwa memang pemerintah Belanda tidak akan memberikan kemerdekaan. Oleh karena itu kita berjuang, kita menyatakan kemerdekaan 17 Agustus 45, Belanda pun memandangnya Indonesia mendapatkan pengakuan kemerdekaan dari Belanda bukan 17 Agustus 45, tapi 27 Desember 1949 sampai sekarang ya. Sekarang sudah diakui ya. Kemarin Raja Belandanya bilang kami mengakui kemerdekaan Indonesia 17 Agustus 1945. Jadi saya pikir mungkin watak penjajah Inggris dengan Belanda memang agak berbeda sedikit, terutama dalam menghadapi proses dekolonisasi setelah Perang Dunia Kedua, ya. Inggris mungkin betul-betul melaksanakan proses dekolonisasinya dengan baik, sementara Belanda niat untuk melakukan proses dekolonisasi itu masih setengah hati dan memandang bangsa yang dijajahnya belum siap untuk merdeka ya. Bahkan mungkin kehilangan Indonesia itu wilayah yang demikian luas, demikian kaya itu adalah satu trauma politik ya sampai sekarang. Yang tidak rela Indonesia lepas dari kekuasaan Belanda yang telah mereka perjuangkan dengan susah juga ya kan sejak zaman POC ya sejak zaman mereka betul-betul menguasai Indonesia secara ya berdarah-darah juga ya sehingga ketika melakukan proses dekolonisasi mungkin tidak sepenuhnya rela ya untuk dilepaskan begitu saja sebagaimana yang telah dilakukan oleh pihak Inggris yang begitu cukup demokratis untuk memberikan setiap bangsa yang dijajahnya untuk menentukan nasib sendiri. Self determination, saya pikir gagasan kemerdekaan dari Presiden Woodrow Wilson ya, setelah Perang Dunia Pertama yang Ya, diamalkan oleh pihak Inggris setelah Perang Dunia Kedua. betul. Terima kasih, Tuan Tuh, Azri, jawaban saya. ah, saya nampak situ ada soalan Ada satu kedua soalan di Malaysia. Di di Malaysia ada Malaysia tokoh ada tokoh ah, proklamasi, ah, proklamasi proklamasi. di Malaysia. Proklamasi ini pengisytiharan. Jadi, adakah di Malaysia ada tokoh-tokoh proklamasinya seperti Soekarno-Hatta? Di Malaysia yang terkenal dalam kalangan kita itu adalah Tunku Abdul Rahman lah. Sebabnya dialah yang mengisytiharkan, yang mengetuai delegasi rundingan kemerdekaan di London. Kemudian pada 20 Februari 1956 yaitu sebaik kembalinya daripada London itu, eh,
pertama kalinya Tunku Abdul Rahman sebenarnya telah mengisytiharkan kemerdekaan di Padang Pahlawan. Padang Pahlawan tuh depan di Banda Hili, betul-betul depan dengan kota Eva Mosa tuh, gerbang kota Eva Mosa, disitulah dia. Sekarang nih ada Padang tuh udah jadi apa ya? Macam gedung, gedung. Start dibuat pada tahun 2001 tuh dia isytiharkan, dia mulakan pembinaan dan dia Tunku Abdul Rahman pada 20 Februari 1956 itu dia isytiharkan dulu kemerdekaan, tetapi kemerdekaan itu hanya akan dimeterai secara rasmi pada 31 Ogos 1957. Tapi telah diisytiharkan sebaik saja balik daripada London dulu lah ya. Kemudian satu lagi isu berkaitan dengan adalah dari segi pentadbiran tadi itu boleh ke selepas nanti British, kalau istilah orang muda sekarang blah. Selepas British nih blah daripada tanah Melayu ataupun eh, pergi meninggalkan tanah Melayu ni, apa asas undang-undang yang kita nak pakai? Ah, itu sangat penting juga. Apa asas undang-undang yang kita nak pakai? Maka sebenarnya telah di eh, tahun Mac 1956 tu, kalau tak silap saya telah diwujudkan satu Suruhanjaya Perlembagaan RAID. Ya. Jadi Suruhanjaya Perlembagaan RAID ini adalah sebuah suruhanjaya bebas yang dibentuk untuk mengkaji dan menggubal perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu, dan itulah asas kepada perlembagaan Malaysia yang ada pada hari ini di start tahun 1956. Oke, tadi ada ini soalan daripada Iwan ya. Ada ini soalan daripada Iwan tu, apakah ada perbedaan karakter antara orang Indonesia dengan Malaysia sebagai akibat daripada penjajahan baik oleh penjajahan baik oleh sama ada oleh Belanda ataupun Inggris, itu maksudnya. Beda ya. Em, saya pun tak tahu lah Mas Andi, ada beza ke tak ya. Saya tengok okey sama aja. Iya, saya mungkin boleh bagi bagi ya Ya, pencerahan sedikit lah, Dr. Yunus. oke baik. Memang memang ini soalan dari Tuan Iwan ini kritikal ya, sebab kita kerap menyatakan mengenai isu Indonesia Malaysia adalah bangsa serumpun. Ah, mungkin itu juga Ya. yang kritikal ya. Jadi mungkin tadi saya sudah didedahkan kan bahwa antara British dengan Belanda ada polisi, ada dasar yang berbeza kan kepada bangsa-bangsa yang dijajahnya. Dan itu pun memberi impak, memberi pengaruh kepada masyarakat yang dijajahnya. Jadi kalau boleh ada satu soalan ya, apa sebab di Indonesia wujud satu bangsa Indonesia yang merentasi kaum, yang merentasi suku bangsa? Karena kita dijajah oleh Belanda yang punya dasar diskriminasi, eksploitasi yang sangat keras. Sehingga kita pun memberikan satu respon, memberikan jawaban bahwa kita kena bersatu. Tidak mengira kaum, tidak mengira etnik, tidak mengira agama. Itulah kita mengenal apa yang panggil dengan Sumpah Pemuda kan 1928, bahwa kita adalah bangsa Indonesia, bukan lagi bangsa Jawa, bangsa Sunda, bangsa Madura. Nah, ini yang berbeza dengan di Malaysia pada saya ya, karena British itu punya dasar segregasi kaum yang kuat ya, Hmm. dan dia mendatangkan kaum Cina, kaum India daripada luar ya untuk masuk ke tanah Melayu sehingga boleh mengimbangi bilangan kaum Melayu, itu yang menjadikan proses untuk menjadi bangsa Malaysia itu masih berterusan hingga sekarang. Sehingga yang dikenal di Malaysia sesungguhnya adalah bangsa Melayu, bangsa Cina, bangsa India, bangsa Sabah, bangsa Sarawak. Dalam Hmm. bangsa Sabah, bangsa Sarawak pun wujud suku-suku bangsa yang lain. Saya tengok Dr. Yunus nih daripada bangsa Kedayan Kedayan Dusun kan? Kadasan, Kedayan Kadasan, Dusun. Ustaz. Bila saya PND orang Sunda ke? Bukan. Saya bangsa Indonesia. Ah, macam tuh ya. Jadi jadi bila saya tanya ke Dr. Yunus bangsa Malaysia ke?
iyalah negara Malaysia, iya rakyat Malaysia, iya, tapi bangsanya Kadajan Dusun ataupun Sabah. Itu yang membedakan juga apa sebab karakter orang Indonesia dengan karakter orang Malaysia berbeda. Sebab Malaysia ini negara berbilang kaum, negara berbilang bangsa. Kita mungkin serumpun dengan bangsa Melayu, dengan bangsa Sabah, bangsa Sarawak sebab satu pulau kan, Kalimantan kan. Hmm. Apatah lagi nanti bila ibu kota Nusantara pindah ke Kalimantan Timur, oh, kita bangsa Borneo. Bukan lagi bangsa Indonesia, dah jadi bangsa Borneo gitu ya. Sebab antara Sabah, Sarawak dan Kalimantan itu menjadi satu pulau Hmm. yang maju ya. Tapi kita tak serumpun dengan bangsa-bangsa yang ada di Malaysia lainnya dengan bangsa Cina. Tadi Dr. Yunus kata beza agama, beza bahasa pun ya, beza adat Hmm. resam. Ya, mungkin belumlah serumpun dengan bangsa Cina di Malaysia, dengan bangsa India di Malaysia. Sebab memang tadi berbeza sangat dari sisi apa banyak perkara yang berbeza ya. Jadi ini yang harus dipahami apa sebab Indonesia adalah satu termasuklah memilih NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kita sangat anti persekutuan, kita sangat anti dengan negara federal. Sebab negara federasi itu telah dimanfaatkan oleh penjajah Belanda untuk memecah belah bangsa kita. Jadi mosi integrasi dari Perdana Menteri Muhammad Natsir tahun 1950 sesungguhnya adalah respon agar bangsa Indonesia ini bersatu, tidak terpecah belah, terdiri dari negara-negara bagian, sebagaimana yang sekarang berlaku di Malaysia dan itu sesuai bagi negara Malaysia yang telah memilih persekutuan, memilih federasi bagi negaranya. Kita punya pengalaman yang berbeda karena dijajah oleh Belanda, kita lebih memilih negara unitaris, negara persatuan, kesatuan daripada negara federalis. Dan jadi pengalaman sejarah yang berbeda, dijajah oleh Inggris, dijajah oleh Belanda, tidak hanya juga menyebabkan perbedaan bentuk negara yang kita pilih, tapi juga adalah sedikit banyak mempengaruhi karakter bangsa kita. Tapi saya bangsa Indonesia dengan Tuan Yunus satu karakter lah, sama Hmm. ya. Dengan Tuan Ajrin satu karakter ya. Tapi mungkin dengan yang lainnya apabila dia daripada bangsa Cina atau bangsa India saya pun tak paham ya. Kali pertama saya pergi ke ke Kuala Lumpur, saya naik kereta tuh Dr. Yunus ya. Saya Hmm. tanya kepada orang India, Tuan, boleh cakap Melayu ke? Dia kata, I cannot speak Malay. Hmm. Jadi saya pikir dan bila saya pergi ke kampus-kampus di Malaysia pun saya selalu berhubungan rapat mesra dengan rakan-rakan pensarah Melayu ya, tapi saya kurang kenal dengan pensarah-pensarah daripada bangsa yang lain. Itu satu produk ya, satu hasil daripada sejarah yang tadi kata Dr. Yunus, kita iya kena ditadbir dengan betul bahwa hasil daripada rundingan, hasil daripada politik bertolak ansur itu memang mesti bekerja sama dengan Hmm. kaum-kaum yang lain. Itu adalah sejarah Malaysia. Sementara kita di Indonesia karena lebih memilih negara kesatuan, kita memang telah memilih satu ideologi Indonesia for Indonesian. Ya. Jadi Indonesia memang memberikan satu peluang yang sama kepada semua anak bangsanya, memandangkan kita lebih memilih negara republik daripada Hmm. negara kerajaan berpelembagaan atau kerajaan konstitusional seperti yang dipilih dan diamalkan oleh negara Malaysia. Jadi dengan memahami sejarah kedua bangsa ini, menurut saya kita akan lebih paham juga ya tentang mengapa Indonesia dan Malaysia yang kononnya serumpun itu, toh pada akhirnya banyak juga perbedaan-perbedaannya, tapi perbedaan-perbedaan ini janganlah menjadi sumber perbalahan, jangan menjadi sumber konflik ya. Kita ini tetap bersaudara, hidup dalam sebuah negara bangsa di rantau Asia Tenggara, di kawasan Asia Tenggara, yang sejak dibentuknya organisasi ASEAN 1967, kawasan ini begitu damai, begitu stabil, begitu menyenangkan, dan Hmm. masyarakatnya juga menjadi sejahtera dibandingkan dengan kawasan-kawasan lain di Timur Tengah, di Afrika, bahkan di Asia Selatan pun menurut saya
kawasan Asia Tenggara ini, di mana Indonesia dengan Malaysia adalah dua negara pelopor bagi berdirinya ASEAN, adalah Hmm. satu kawasan yang penting untuk menjadikan negara-negara yang ada di dalamnya bekerja sama. Saya ingin mengutip slogan katanya negara Malaysia ya, bersekutu bertambah mutu. Wah, cantik tuh ya. Jadi berkolaborasi itu lebih baik daripada berbalah. Iya, benar. Terima Hmm. kasih, Tuan Azrin. Baiklah, dengan berakhirnya sesi pencerahan daripada Dr. Andy tadi, maka berakhirlah acara bincang atas talian kita pada pagi ini. Jam pun menunjukkan hampir di Malaysia 10.30. Tuan Azrin, boleh boleh tangkap gambar dulu sebelum diakhiri supaya ini satu satu kenangan tangkap gambar dalam dalam layar Zoom. Iya, benar. Sebentar. Maklumkan supaya tuan-puan ahli majelis yang hadir supaya on kamera. Okey, tuan-puan yang hadir boleh on camera. Kita akan tangkap gambar. Sebentar. Masih belum semua on kamera, Tuan Azrin, mohon dimaklumkan. Mohon on camera semua. Oke, satu, Okey. dua, tiga, satu, dua, tiga. Oke, Tuan Azrin. Okey, terima kasih. Kita sampai ke penghujung acara pada pagi ini. Apa yang saya dapat rumuskan melalui pembentangan kedua-dua pembentang dari kedua-dua buah negara, kita dapat satu sisi narasi tentang kemerdekaan, idea daripada kedua-dua pembentang tentang bagaimana negara masing-masing uh, berjuang untuk memperoleh kemerdekaan. Wa- uh, walaupun pahit getir cabaran antara kedua-dua pejuang kemerdekaan adalah berbeza, tapi kita menuju kepada matlamat yang sama, iaitu kemerdekaan, membebaskan negara kita daripada penjajah. Saya ingin memetik kata-kata Pak Andi di awal tadi, semua generasi berhak melukiskan sejarah sendiri. Dan saya juga ingin memetik kata-kata Dr. Yunus bahawa uh, tentang kemerdekaan ini bukan saja hanya tentang kemerdekaan, tapi bagaimana melihat dan mentafsir susunan susunan fakta tersebut dari sisi yang melihat dan sebab apa kita melihat fakta sejarah tersebut. Jadi sebagai warga ataupun generasi selepas merdeka ini, seharusnya kita mempertahankan kemerdekaan kita terus melukiskan sejarah kemerdekaan kita, mempertahankan mendaulatkan negara kita masing-masing. Baiklah, saya harap perbincangan atau pembentangan pada pagi ini memberikan maklumat, memberikan input yang baharu, memberikan pengetahuan tentang kemerdekaan dari sisi kedua-dua buah negara. Dengan sambutan diberikan, saya harap Dr. Andi boleh ada siri kedua ya rasanya. Boleh siri kedua, insya-Allah kita akan buat siri kedua. Okey. Um, saya bagi pihak expensi mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-puan yang hadir pada pagi ini, dan juga terima kasih juga buat kedua-dua pembentang. Semoga kita berjumpa pada sesi yang akan datang. Selamat ulang tahun kemerdekaan Indonesia yang ke-77 dan selamat Hari Kebangsaan Malaysia tahun 2024. Kita terus merdeka, merdeka, merdeka. Sampai jumpa lagi. Sekian, terima kasih. Merdeka. Oke, terima kasih. Terima kasih Bapak Ibu sudah Merdeka, hadir. merdeka, merdeka, Merdeka. merdeka. Sekali Merdeka merdeka, Andi, tetap merdeka. Terima kasih dan izin lab. Andi merdeka. Oke, Terima kasih semua. Terima kasih. oke.